¿Oh? ¿Ah? Oh. ¡Ja, ja! ¡Oh, cuánto he cambiado! Me parezco a los pájaros en el cielo. Debo volver a casa y mostrarme de inmediato. Debe ser el cisne más bello que he visto. Los amigos están juntos hasta el final. ¡Súbete, compañero! ¡Hay que pelear duro! Hay que levantar la polilla. Así se hacen las leyendas. Una batalla épica. El lugar donde los héroes nacen. Pumba, esto podría ser nuestro mejor momento. Yeah! With those shark claws of yours and my special power, we can't face any predators that can come across us. We could be Super Hinai and his two sidekicks, Godfrey and me, Pedro. Together, we could be the Bear, Mole, and Hickory team. Wow, I like that team name. Así que veo que todos están invitados, pero por desgracia no me invitaron a mí. Pero... en su 16º cumpleaños, ella se pinchará con una aguja y se irá. ¡Qué hermosos son! Ojalá pudiera ser como ellos. Buenos días, Mon Capitán. No te preocupes, la seguiremos como el mal olor a un cerdo. Oye, Es la dura realidad, Pumba, acéptalo. Ajá. Pedro, this could be the start of a beautiful acquaintanceship.